بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم تموتون كما تعيشون تبعثون كما تموتun buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Nasıl yaşarsınız böyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyledir. Allah'ın kullarına Allah'a anlatırken Allah'a kavuşmak nasıl bir şey? Kaç kişiye nasip olmuştur? Nasip inşallah. Bir de bir tehdidi var Mevla Teala. Diyor ki Allah Celle Celaluhu